Telecuraçao. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Gruber. Televidentenan felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu atrobe pa nos sigui huntu ku bosnan pa nos sera e siman paso. Kòrda, awe ta djaweps, nos djabièrnè chikitu ku nos a bisa asina pasobra mañan, manera kostumber, nos no tin Bon Nochi Kòrsou. Nos ta di djaluna pa djaweps, pero e djabièrnè chikitu aki nos ta nos ta sera e siman riba un djaweps masha, kon mi por bisa, yen di espektativa. Pasobra atrobe lo bai tin un evento ku tur aña ya a bira un tradishon den e kalènder di aktividatnan aki na Kòrsou i muy spesialmente riba e gremio di nos motosiklistanan. Nos tin un kostumber di di semper ku nos ta referí na e tema aki resaltá e importansia di un sektor di nos komunidat basta grandi, por sierto, na Kòrsou tin un parke di di motosaikel masha masha grandi mes, i si nos ta papia di cruiser e motosaikelnan, laga nos bisa e e harlistanan ku no ta no tur motosaikel ta Harley, Harley Davidson, pero nos ta bisa e harlistanan, tin diferente marka, pero e tipo di motosaikelnan ei. Ku hopi hende ta pensa ku ta un sektor elitario, ku ta un sektor, no ta bèrdat. Tin hende di tur sektor envolví den e grupo aki. Hende ku ta spar i ku i ku ta dediká hopi hende su su penshun ta disfrutá di su tempu riba un motosaikel. Tin otro hendenan ku ta traha henter dia despues ku nan kabi traha nan ta òf tin hende ku te hasta ta bai trabou ku su motosaikel. Pero e kos di mas importante ku nos tin e kostumber di kompará e motociclistanan ku loke nos ta mira riba pelikula, riba televishon, ku e tipo, e gremio aki ku ta bisti su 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 vest di kuero, ke eseinan ta hende ku ta kibra lugá, ku ta bringa, ku ta. Na Kòrsou ta kompletamente otro. Kisas tin na algun kaminda e tipo di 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 kostumbernan aki den e motociclistanan, pero na Kòrsou Nos orguyo ta ku nos motociclistanan ku ta miembro di diferente club, di diferente grupo, tin hende ku no ta asosiá na niun club, pero tur ta hende di bon kurason ku ta hasi kosnan pa komunidat. Hopi kosnan ku no ta sali den publisidat. Tin grupo ku ta dediká pa bai, nan ta disidí un wikènt komo aktividatnan di su grupo, ban yuda tal kaminda, tal kas di hende grandi, ban ban den un dia di siman un skol pa e muchanan saka potrèt ku motosaikelnan, mil i un kos. I tin un kausa mas noble ainda ku ta un kampaña ku a kuminsá algun aña pasá pa konsientisá nos hende hòmbernan, no solamente motosiklistanan, tur hende hòmber pa kontrolá su prostat, prevení kanser di prostat. E palabra prevení ta un tiki, e ta riba un liña un tiki, un tiki fini, pasobra tin biaha tin hende ta bisa kanser bo no por prevení paso e por yega kon ku ta. Pero dependiendo di nos lifestyle tin cierto tipo di cancer cu ta surgi, por ehempel nan ta bisa si bo ta huma bo ta core un riesgo mas grandi di haya cancer di pulmon of cancer di garganta. Ke men si bo stop di huma bo ta yudando den e prevencion di un tipo di cancer. Pero esey no ke btiende cu hamas a purba un cigaria y ta haya cancer toch. Ta p'esey nos no por papia di prevencion como un factor definitivo, cu si bo ta haci tal cos bo no ta haña cancer. Pero e parti importante cu nos por cataloga como prevencion ta e control rutinario, e control temporal. Pasobra mi ta ripiti loke tur aña mi ta bisa, un frase cu mi tene graba den mi memoria di tempo cu mi tabata mucha, e, e loke nos ta yama akinan Prinses Wilhelmina Fonds, Na Venezuela nos a yam'ele Sociedad Anticancerosa de Venezuela. Nan tin un campaña riba tur tipo di cáncer cu ta core for di tempo cu mi ta mucha. El cáncer es curable si se diagnostica a tiempo. Y loke m'a siña di Dòkter Bob Pinedo y y y e palabra y mi ta corda riba Layo Paps Capriles cu hunto cu Dòkter Pinedo tabata e iniciadornan di loke awendia ta Fundacion Prevencion, cu Paps a bisa mi un dia un frase cu mi ta graba tambe den mi memoria cu ta early detection, pa nos bis'el na ingles, un frase kisas mas comun pa nos. E ora yawe nos ta bai dedica nos programa na un grupo di motociclistanan cu a a adopta un programa cu ta tuma luga rond mundo riba e mesun dia. Diferente pais na mundo ta haci loke nos ta haciendo na Corsou y ora cu mi ta bisa nos mi ta referi na e grupo organisador pa cual mi tin un aprecio y un admiracion masha grandi. I awe e e kabesante di e grupo ei ta huntu ku nos pa nos papia no solamente di e programa pero pa nos probecha atrobe di trese e mensahe di alerta tur hende hòmber pa kontrolá prostat regularmente. Awe huntu ku nos, nos amigo Frits Terborg. Frits ta e e digamos e motor di e programa aki i i i e ta kresiendo kada aña mas aki na Kòrsou. Fritz, felis anochi, bon bini, danki pa ti atrobe huntu ku nos. Mi ta masha kontentu pasobra mi sa e sinta einan prome ku nos bai oner ya el a haña dos tres preokupashon di loke di loke e mester kaba di di regla pa djadumingu awor ku ta e ride di di e Distinguished Gentleman's Ride ku ta hende nechi elegantemente bisti pa kore motorcycle. Fritz, kon ta? Ami ta bon bo sa. Masha masha danki atrobe pa e oportunidat No, un German. placer, un placer. E palabranan ku bo a usa awor mi ta gradisí pa bo pa bo a trese nan dilanti paso e ta ègt bo mester mira miembro di nos grupo. Sí, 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 sí. Sí, masha masha danki. Bo a papia kuenti di e ta rònt mundu ta shen pais ta partisipá den henter e Shen pais. shen pais anto nuebe shen siudat. Nuebe shen siudat. Ke men laga nos bisa bo ke kore pero bo no ta bo no ta na Kòrsou. Pero bo ta un bo ta un motociclista, bo ta djis den e pais kaminda bo ta, bo ta bai riba e e website, bo ta bisa bo ke registrá, bo ta skohe e pais kaminda bo ta, e siudat, ta wak si tin e ride e dia ei tambe den e mesun siudat, anto bo ta bo ta bo ta bai bo ta si bo a bisti bo nèchi bo bo dashi bo ta una nèchi bistí, anto wak si bo por haña un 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 bike òf un scooter pa bo partisipá. Anto e Tin asina. tin limitacion di e tipo di motorcycle pa core den e ride aki? Sí, nan mester ta sowieso nan mester ta classic. Un classic. Ke men no nos no ta acepta racers. Ke men di pasobra esei no ta e e e meta di henter e E pro e programa, e proyecto. Pero bo sa bo ta bai mira se semper bo ta bai mira hende ku ta purba anto nos no ta sinti ku nos ta bai ninga nan pero esei no ta e e e E regla internacional. Exactamente. Ke men bo bin ku un scooter. Anto pakiko? Pasobra nos no ta bai kore duru, e e velosidat ta. Pero mester bin elegantemente bisti. Sí, klaro. Esei ta e kek di e kos. E kek di e kos ta ku nos ta bai elegante, pasobra eigenlijk nos nos ke duna atenshon na e e salubridat mental di hende hòmber, konsientisashon di e e manera bo bisa kaba kanser di prostat i testikulo, pasobra. E kos ta, boso no lubidá, pasobra kada minüt, dos minüt ku nos ta papia, anto nos por nos por para ketu un ratu na esei ora un hende fayesé, pero kada minüt ku nos ta papia dos minüt, un hende hòmber den mundu ta mata su kurpa. Pa motibu di bèrgwensa, miedu, e ta por ta e ta pensa e ta pèrdè su maskulinidat, nan ta haña depreshon, tur e kosnan ei. Anto eigentlik. E organisashon Movember ta eigenlijk e basis di e Distinguished Gentleman's Ride. Nan ta usa e, nan ta usa e, e, e bida ku un hende hòmber riba un bike ta sinti ora e ta kore, bo mes sa, bo mes ta un biker, Sí, sí, ora sí, bo ta sí, riba sí, bo sí. bike, bo ta sinti, bo ta laga tur kos lòs. Sí, sí, sí. Anto, E ta un sensashon un difísil pa ex, deskribí. Eksaktamente. Ta p'esei nan a bisa mi di ki ban usa e vehíkulo aki. E e e e motorcycle ban bisti nechi pa mustra ku nos ta nos ta nos bida mental ta bon anto nos ta apresiá esnan tambe ku ta den un problema mental òf físikamente pa bai chèk. Bai hasi bo kos. Manera bo di, bo por prevení, si bo ta na tempu, bo sa. Sí, bo por regla kos ainda. Anto, aña pasá ami no tin bèrgwensa pa nada, pasobra ami ta bisa ami tambe ta sobreviví kanser di prostat. Esei ta e e motibu prinsipal ku mi bisa okey, bo sa, tempu mi tabata rekuperá, ta den e e rekuperashon, e e dòkternan a bisa mi ku e tempu ya na binti binti nan a bisa mi ku di kada sinku hende hòmber na Kòrsou so tres ta lat. Sí. Ke mende lat den sentido ku nan no por hasi den sentido nan por nan por bai chemo nan por haña ke me bestraling nan por haña otro ku pero nan no tabata na tempu pa ekskluí plamashon di e kanser. Paso, mi no ta dòkter, pero lokual nan a papia ku mi ku ta e e e e kanser den bo prostat, si e ta keda komo bisa Krese, krese, avansá. e por plama via di bo prostat den bo kurpa. Den ter, Anto loke bo ta nan ta yama, muri, nan anto ta bo yama ko metástasis. Sí, anto bo ta muri di un otro un kanser. Pero eigenlijk e ta af, e ta, el a, el a, el a, el a bini for di bo, bo prostat. Ja, ja, ja. Ta p'esei bo mester ta na tempu. Sí, sí, sí. Pasobra prostat, kanser di prostat ta un, ta un, ta un prostat, e ta hopi slow. Bo por muri kuné sin, sin muri di, Sí, sí, bo sa sí. kon? Sí, sí, bo ta muri di Sí, bieu, sí, pero exacto, ku ku kanser kanser di di prostat. prostat, asina. Pero bo por muri yòn ku kanser di Sí. prostat. Anto, no, no laga nos lubida tampoko Kanser di testíkulo, Kanser di testíkulo solamente segun malesa m'a prepará mi pa e kos aki ta solamente entre dieskuater i kuarenta aña. Ke men di hende hòmber grandi manera nos, nos no por haña kanser di testíkulo mas. Pasi pasi kita e problema tin hopi hende hòmber òf hende hóben ta haña kanser di testíkulo pasobra. Bo ta bisa nan mester tin eigenlijk dos testíkulo, pero un di nan no a baha, el a keda paden, somewhere. Ke men si bo ta kere ku ta un so bo tin, e di dos t'ei, pero bon sa, anto Bon sa, esei e ta paden, anto si, net anto esei esei ta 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 ke men ta Ta krea kanser. Krea kanser, esei ta e palabra mi ta buska, krea kanser. Anto e típiko nan imaginá bo, bo tin un yu hòmber di diesinku, dieskuater, anto e ta bira seksual aktivo. Anto e ta bin ripará, hey wanta, eigenlijk mi tin dos, anto mi tin uno. Bo ta kere e mucha hòmber ta bai punta su tata, e tata, kuantu kuantu testíkulo bo tin? Pasobra ami tin uno. E tipo kone bo no ta papia di dje. Anto por ta masha bon un tipo e e e muchanan aki òf e hóbennan aki ku ta haña su mes konfrontá ku e tipikonan ei, por ta nan ta drenta den un depreshon, bo sa nan nan ta. E úniko uitweg ku nan ta buska ta mata nan kurpa. Pasobra esei ta nos ta lubidá. E grupo di dieskuater pa kuarenta, kuarenta i sinku aña. E kos ei ta masha importante. I bo sa Frits, nos ta papiando awor aki di un tema hopi bia hende no ta no ta valorá e trabou di e gruponan aki ku ta lucha pa konsientisá. Kisas si hende ta bisa, ai bo sa kambia ku ei pasobra hendenan ta papiando atrobe di. Pero tin hende ku ta bisa, bo sa, Skonde kabes mi den ta tera, ba- no? Sí. Sí. Anto, antes e tema aki tabata un tabú ku masha tiki hende tabata papia di e kos. Sí. I e ta keda tabú. Pasobra mi tin ku bisa, poko dia pasá mi tabata den un reunion di amigunan, den famianan konosí, Sí. i i i e tema a bin dilanti. I kere mi, den e grupo ta tin hende ku tabata hari asi, anto hari, hey, abo, abo bai hasi ku ei kina, hasi ku, bo sa, e tipo di Di kosnan ku nos no por papia habrí na televishon pasobra ta den den forma di joke e ta bin ku palabra malu ku kiko pero boso nan sa ke mi ke men. Pero esei a duna mi di komprondé ku e hendenan ei no a chèk. Si nan ta referí na e e e tèstnan ei di e manera ku nan ta hari ke men ku nan no tin e nivel di konsenshi di loke Fritz ta bisando awor aki. Anto ta p'esei ami ta bisa kada minüt ku nos ta invertí. Loke nos ta hasiendo awor aki di papia abiertamente di e kos ei tin un valor inkalkulabel pasobra loke nos ke ta pa bosnan krea konsenshi. Bosnan por bai seka bo dòkter, niun hende mester sa. Si akaso bo tin bèrgwensa di bisa m'a bai chèk mi prostat. Paso i atrobe mi ta bai ripití loke den un evento di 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 e grupo den pasado loke dòkter Isa a bisa. E asuntu ku hopi hende, no, no, mi no ta bai pa nan hasi e tacto rectal paso ami ta check mi sanger, anto esei ta ok. Dòkter Isa a bisa ku mi tin rèspèt pa dòkter Isa komo komo urólogo, uroloog, el a bisa e tèst di sanger por bisa bo ku bo ta oké, ku bo ta negatif i bo tin kanser tòg Tòg. den prostat. Mi ke mi ke ampliá un tiki riba e parti pasobra den mi kaso aki mi no tabata tin nada nada. Nada. Tur kos tabata oké, solamente mi PSA for di sanger Aha. tabata subiendo. El a bay fin djey bay ariba. Anto danki Dios di mi dokter di kas a bisa mi bo sa mi ta un tiki preokupante, no preokupante pero a bisa mi bo sa e subida ta ta muchu lihe paso eigenlijk di kada dies hende homber den bida nuebe di nan ta bay haña ta bay haña algo ku nan prostat. Souiso. Awor mi por a bisa ok ya el a subi pero mi no ta sinti nada pishimento ta bon bo sa kon ami mi mi no tin mai no di bai dokter pero durante tempo ei bo por krese kanser kiko e urologo a hasi ora mi a bai e di bo sa mi tin ku hasi tèst tòg pakiko si e ta bai hasi e e kontrol rektal e por sinti si e prostat ta e tin e size ku e mester tin e ta sinti si e ta tin un forma straño i es mas por ta masha bon ora e mishi kuné ami ta sinti e ta bira gevoelig pasobra kon anto e tipiko nei ta tambe ta importante ora bo hasi e tèst ku e sanger anto e sanger ta mustra aparentemente ok pero por ta masha bon something else is going on anto esei ta importante pero ya ami ami mi ta kere ku hende hòmber Specialmente pa ta e kasánan tambe por yuda nan, no? Sí, sí, sí. Paso sí, sí. e kasá tin ku papia kuné tambe. Paso sí. Mi konosé toevallig dos hende hòmber ku bisa, nah, men, Dios libra mi. Ai, men, niun kaminda, niun hende no ta mishi ku mi. Mm -hmm. Pero ya, sí. ki mi bisa? Sí, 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 sí. Pa colmo, uh, anteayer un amigo di mi ki yama mi fi Holanda, e ta bin vakantie Kòrsou, otro siman, anto di, mi di kuné, ah, bo ta bai Toevallig e ride ta dia diesnuebe, e ta bin otro siman. Mi di bo ta bai, bo ta bai mis algo. E di, no, bon, ok, otro bia, pero bo sa, una bes bo ta bai di koki, bo sa, mi, mi PSA tambe ta haltu. E di ku mi. E di, e di ku mi, pero, ai, mi ta wak e koki den yüni. Yüni mi ta bai mi dòkter. Pero e ta manera nonchalant, no? Si. Mi ta haña, kuminsá bai do something. No ku e kos ta bai djeliei. Sí, Pero sí, bo sí, no sí, a sí. haña zomaar e test ku bo bo pesa ta haltu. Sí, sí. Pero Dus- mas trempan bo ta haña sa, Exacto, sí. bo ti, bo tin tempo di, di, di operá, Claro. di hasi un korekshon. Ata mi ken sinta bon bon. Exacto. Kuater aña masha bon mes. Perfecto, danki Dios. Sí. Sí. Dus, eh, dus eh, ja, esei ta e, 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 princi- e cosa, kos principal. Mas tambe, e, e, e ride aki tambe te pa recaudar fondo. Imaginá bo ku na Kòrsou nos a rekoudá komo mi ta kere diestres mil dòler kaba durante e tres añanan pasobra kada un rider por por rekoudá fondo serka nan su famia su amigunan anto e sèn ei ta bai direktamente e organisashon Dispensa di Distinguished Gentleman's Ride. Pakiko? Si tur e paisnan ta rekoudá fondo e plaka riba un multo grandi. Bo por haci mas cune en bes di e diestres mil dollar cu nos a recauda. Anto e fondo ey, e cen ey ta bay pa pa ciencia, pa pa tur tipo di onderzoek, Investigacion, pa pa al fin al cabo nos tur ta bay beneficia di dje. Exactamente. Esey ta e meta. Ya, ya, ya. E e asunto ta cu e salud, nos tin cu lucha pa nos salud y y awendia nos ta papiando di cancer di prostat, pero mescos nos ta bisa hende muhe cancer di pecho, cancer di boca na boca di matriz, tin masha hopi amenaza, menasa e dianan aki, e temponan aki cu nos mester paga tino cune. Y den e caso aki pa nos no sali for di e tema, e cancer di of bo sa Frits, kisa nos por papia di salud di prostat. Pasobra por ehempel den mi caso no tabata cancer, pero manera Frits a bisa di esun cu e prostat ta hincha ta cuanto cuanto di cada cuanto No no, mi ta di cada dies hende homber nuebe ta haña algo cu su prostat. Algo cu su prostat. Claro. Generalmente despues di cierto edad e prostat ta crece, e ta hincha. No necesariamente esey ke men cu e tin cancer, pero e ta hincha y tin bia e ta hincha di mas. Si nan ta opera anto haci mas chikito. Correcto. Anto. Ora ku e ta hincha dimas, e ta stroba bo pa pishi. Pishi. Bo pon pishi, bo ta bo ta blokea. Anto, ora ku mi a bai serka dòkter Isa, a mi a hasi e kontrol ya for di hopi tempu pasá, i el a keda kontrolá mi PSA. Pa e hendenan ku kisas no sa kiko ta PSA, ta un manera, meskos ku ora bo tin e kolesterol haltu ku e ta sali reflehá den un tèst di sanger, e PSA mester ta na un nivel i ora ku e ta subi den un eksamen di sanger bo ta mira si e PSA ta haltu, meskos ku kolesterol ku tur e kos ei, tin tin un problema ku mester kontrolá. Tin mester hasi un investigashon pa wak pakiko e PSA ta haltu. Pero esei no ta esei no ta asina ku ora bo tin kolesterol bo tin remedi pa baha e Korekto. Pero bo no tin remedi pa baha Pa baha e PSA. E ta keda subi tranquilo tranquilo òf e ta stabilisá pero e no ta bai baha. Si, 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 si. Bon, tin tin man tin remedi ku ta baha ku ta baha si bo no tin un problema simplemente e ta e ta krese i i tin un tin un remedi un pastia ku ta pone bèk na su lugá. Ora ku e problema ta un problema serio. Pero ki dòkter a bisa mi? Dòkter a bisa mi, Herman, bo prostat ta krese i e i e ta normal den hende hòmber despues di sierto edat. Normal, e di ku mi, pero ora bo ta mira ku e ta sigui krese, e ta sigui krese, mihó bo ta operá awor aki ku bo ta yòn, ku bo no tin problemanan di salú otro ku por stroba un operashon. Imaginá bo ku abo ku ochenta i piku aña ta blokia ku bo no por pishi. Anto operá un hende na bo edat no ta mesun kos ku operá un hende ku ochenta, ochenta i piku aña. Anto bo ta bai sufri yen di sirkunstansia ku mihó bo ta kit'é fo'i man awor aki. Hasi un operashon ku laser masha simpel sin ningun konsekuensia i afortunadamente tur kos a bai bon. Pero si mi lo no a kontrolá kon mi lo haña sa. Anto esei ta e motibu di e aktividat aki, di e grupo aki ku a bira ya un organisashon ku no ta en ta disolvé No, mas. e kandidat por varia klaramente, pero en prinsipio ta esnan ku ta registrá ta forma parti di e e grupo ku ta bai trese e mensahe durante e ride. Pasobra nos, ami ta konsiderá nos tur ku ta kore e mensahe. Ja. Bo komprendé? Ja. Dus Ja. Wel, pa nos drenta un tiki den, den, den e ambiente di loke nos ta papia, mi ta kere ku nos a, nos a kombersá sufisiente Sí. riba e parte di konsientisashon. Sí. Ya bo san sa ku mester kontrolá. Pero Fritz a bisa un kos muchu, masha interesante. Hopi biaha hende hòmber ta un tiki tin di nan ku pa machismo nan no ta kontrolá, tin otro ta un tiki kobarde, tin otro ta bisa, ai no, mi no ta sinti nada, mi ta bon. Anto e yamada ta pa e kasánan, e partnernan, e hende muhé, pa bo, si bo ta ferwagt ku bo tin bo pareha, bo partner, bo kasá pa henter bo bida huntu ku bo, laga e bai chèk. Motiv'é pa e bai chèk. Tin bia tin hende muhé ku tin tin outoridat. Wèl, mand'é bai chèk. Pero una bes bo ta papia ku e kasánan, pa kolmo e na final di e ride, pasobra nos ta bai amplia por ta riba e parti tambe kaminda nos ta kuminsá, anto kaminda nos ta bai finalisá, pero nos ta bai finalisá na Keizershof ku ta den otro banda kaminda Teatro Luna Blou, antes Luna Blou tabata. Einan nos ta bai finalisá, anto einan un gran partner di nos ku ta Fundashon Prevenshon ta bai ta presente tambe. Tambe durante e ride, anto Fundashon Prevenshon tambe ta duna apoyo na e ride aki. Bo sa ki nos a hasi, Frits? Bo tin algun mensahe interesante ku bo a trese? Laga nos, laga nos tira un bista riba e mensahenan aki y ora cu nos bini bek, ya cu nos a papia basta di e parti di concientisacion, laga nos papia e ora riba e ride specificamente. Pero laga nos wak algun mensahe di interes cu e organisacion internacional di e evento aki a presenta y nos ke comparti cu bosa tambe. Esei ta e mensahenan ku e organisashon a a realisá i ku ta e motivashon ku rònt mundu ta tumando lugá pasobra manera e mensahe ta bisa ta kuater dia so falta pa e gran evento. Mi ta yama el un gran evento pasobra di mes ora ku tur e e e klupnan ta ta reuni masha tiki oportunidat tin, no tiki pero no tin hopi oportunidat kaminda tur e klupnan ta bini huntu. Dia di bandera, dia di ki, pero mayoria di biaha ta kada club ta organisa su ridenan, su actividadnan, pero e biaha aki ta hende di tur e clubnan, hende cu no ta den niun club, ta bini pa e causa. Anto loke nos a bay haci, nos a bay cumpli cu algun anuncio, y ora cu nos bini bek, laga nos combersa un tiki di e ride, precies con e ta, ke esnan cu ainda no a inscribi, si tin tempo ainda, tur eseinan nos a papia un djes aki. Ate, awo bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta con mi tasi dja luna mi ta bay dokter. Ay, bo Squidi, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Cu mi por prek mañan anto? Sigur cu si, entre ocho ora y meinta cu diesdos ora y merdia. Anto nos ta prek na cas tambe. Boso ta prek na cas djasabra? Claro! Y e servicio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e loga aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega cerca bo. Piu! Yam'e mudansa, verhuizing, moving, noem maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Well, nos a bek nan ku mas di nos programa. Nos ta, nos ta bai un djis aki kombersá ku nos invitado, nos amigo Fritz Terborg. E ta parte di Wild Hawks, pero e tambe ta na kabes di e Wild Hawks ta un club di motosiklista i um, e tambe ta na kabes di e evento aki Distinguished Gentleman's Ride ku ta bai tuma lugá djadumingu awor. Promé ku nos kontinuá, nos ke kordá bo ku nos ta yega na bos dan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, papiando di konsientisashon, un di e e pilánan fundamental tras di e evento No Shave November, por ehèmpel, ku tambe ta un un programa di konsientisashon riba kanser, ta Lab de Med. Lab de Med ta un un empresa, un institushon ku pa mas di kuarenta aña a traha no solamente riba e e e mundo, e campo di di prevencion, pasobra un test di laboratorio ta fundamental den aspecto di prevencion, pero tambe pa dinamisa su manera di duna servicio y pa yega te den bo cas cu un laboratorio, pasobra si bo no por bini cerca nos, nos ta yega cerca bo. Lab de Med, Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa nos haci compras den e miho ambiente. Dushi pa nos topa hende great den Bon Bini, pa nos pasa den e departamento di fruta y verdura eh, cu, cu verduranan fresco. Realmente nos ta yena nos rekinan constantemente, pasobra nan ta bay asina lihe. Nos carniceria, un servicio extraordinario. Y esey ta e punto principal. Ami ta bisa semper, kisa Bon Bini, obviamente, no ta e supermarket mas grandi di Kòrsou. Su mas dushi si, es un kaminda bo tin un servisio úniko. Nos hendenan ta hustamente entrená pa duna bo e mihó servisio i ainan e diferensia ta pasobra Bon bini ta bo kas. Ta nomber tambe di Sambil ku un kalendario prepará pa e di dos parti di luna di mei aki yen di aktividatnan. Tin tin un un evento grandi na kaminda ku ta bai Kaminda Sambil ta bai ta e punto di konsentrashon. I papiando di esei, nos ta hañando akinan un mensahe di nos amigunan di Sambil. Mañan djabièrnè, mañan djabièrnè, no lubidá, tin un tayer di arte pa traha kosnan di arte ku bela, ku bela, ku perfume, kaminda bo por siña traha tur sorto di arte ku bela, ku su perfume, ke men pone bo kreatividat funshoná i dekorá bo kas, bo por hasiel pa negoshi, bo por hasiel pa loke bo ke, pero lo bai tin un tayer pa siña bo kon pa traha artíkulonan ku bela i pa bo traha bo belanan di perfume, di aromanan dushi. Tin mil i un kos ku Sambil tambe ta partisipando huntu ku nos komunidat. Sambil por sierto Fritz tabata un di esnan ku a risibí nos den e. E promé ride. E promé ride. Sí. E promé ride, e yegada tabata na Sambil i Sambil a habri su portanan tambe pa duna un sosten na e e e kampaña aki i tur kampaña ku ta surgi den nos komunidat Sambil semper ta habrí Pasobra Sambil ta parti di nos komunidat i komo tal nos ta invitá bo pa disfrutá e wikènt benidero di tur nos espasionan pa hasi kompras den un ambiente dushi pa partisipá den tur loke Sambil ta organisá pa nos komunidat pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde katapultando e imágen di Kòrsou komo un plataforma ideal pa hasi negoshinan, spesialmente nos free zone, nos zona franka, I nos ta preparando un evento di cual nos a papia algun dia pasá masha grandi mes, un convencion internacional cu cobertura mundial aki na Kòrsou di tur e representantenan di gobiernonan i di empresarionan cu ta motivá pa e asunto di Free Zone. Keda pendiente pa nos, nos ta bin cu mas informacion riba esey. Nos ta ademas duna un aporte fundamental pa fortifiká nos ekonomia. I no lubidá shonnan ku Curaçao Sail Foundation mañan djabièrnè tin un dinner, un fundraising dinner aya na Matei Werf, na banda dje barku grandi di bela ku tin einanan, ku un menú chileno, cuminda original di Chile, cu bianan di Chile, cu un servicio tremendo y e ta pa recauda fondo pa e actividad di Curaçao Sail Foundation pa 2026, cu lo bay tin un evento di bela masha masha grandi mes. Bo aporte ta bira un disfrute grandi paso esey bo ta contribui cu e evento pa 2026, pero bo ta disfruta di un cena. Einan na Mateiwerf ku tur e hendenan dje barku i ku un esenario masha bunita mes. 175 florin pa karchi, na Mensen Caminada bo ta hañ'el i si no ku e hendenan di Curaçao Sail Foundation. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Nos a sigui ku mas, nos tin nos amigo Fritz huntu ku nos i nos a keda di papia un tiki di e ride, Fritz. Nos kon kon leu nos ta ku e ride? Bon, nos ta, bon eigenlijk nos ta. Kuantu dia so? Ta djadumingu awor? Djadumingu awor. Tin espasio pa inskribí ainda? Sí, klaro. Sí? Paso nos tin un límite te awor aki di 150 Motorcycle. Motorcycle. Anto mi ta kere ku nos tin ku tene na e montante ei. Ok. E kantidat ei mi E ke men. kantidat ei. Pasobra mas grandi ta bira, mas bo tin ku organisá pa tene tur kos. Ya, ya. pa pa kosnan kana Kana bon. bon, si. Spesialmente dirigí e e e e motorcyclesnan, Korekto. Nos ta bai Sera haña kaya, klar. si. Polis, polis ta bai bin ta te presente ku ta bai guia henter e proseso. Nos ta bai tin e grupo ku normalmente ta guia sierto proyektonan riba kaya. Nan ta bai ta, bo por, nan, e nan bo bai rekonosé nan ku un vest ku nan ta bai bisti. Ok. Un vest di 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 keme di emergensia, un nan di koló. Ya, anto e aña aki nos ta bai kuminsá na Corendon. Exacto. Unda e ta sali? Einan nos ta sali na Na Corendon. Corendon, Corendon. ok. Kon Corendon tin dos hotel. Esun Exacto. bieu, anto esun nobo. Nos ta bai na e parti nobo. E parti nobo. Anto einan nos ta bai reuní un or, ta bo bo por kuminsá check in. Check in ke men di esun ku a inskribí mester yega, anto einan nos ta check in. Ok. Bo check in bo ta haña bo banchi, bo ta haña bo bandera, bo ta haña tur kos ku ta nesesario pa duna e e ride pa luci Vistosidad, e sí, sí, e sí, e sí. ride anto ey bo por dal un koe bebe etcetera anto nos ta spera pa nos sali djey cuarto pasai dos. Cuarto pasai dos. Cuarto pasai dos pa nos cuminsa core anto nos ta bay tin un stop riba brug di Juliana esey ta Oh. unico pasobra mi ta kere ta bon ku nos por kumpli ku e deseo di Distinguished Gentleman's Ride Internashonal pa kada un pais bo sa graba e bunites di bo bo siudat òf bo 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 isla den nos kaso pa buta pa lusi Kòrsou buta Kòrsou riba e mapa internashonal. Ta bisa ta bai tin drones ta bai tin kamera tur esnan presente riba e brug tambe por por saka potret, anto buta nan riba Facebook, whatever kaminda bo ke but'é, pero in ieder geval e parti di e drone ei ta bai ta entregá pa e e organisashon. Anto dje nos ta bai kore, anto e e e korementu ta den man di normalmente di polis, nos tin un un nos yama un road captain ku ta den bon kontakto ku polis pa wak unda nos por kore, kon nos ta bai kore, etcetera, etcetera, pa nos tin e di e siguiente stop ku ta na Yantil. Oh, ok. Yantil na Papagayo. Papagayo. Anto einan nos ta bai selebrá. Ok, ok. Kon selebrá e dia, selebrá kome, bebe, pasa rònt, nos ta kere nan por ehèmpel, ta kere un 45 minüt pa un ora, anto dje nos ta kore bai bai sigui rumbo di Punda, por ta, mi no sa depende e orario, nos por para un rato pa ta na Wilhelminaplein, sigui kore pa subi brug atrobe, anto finalisa na Keizershof. Anto esei ta kareda di kuater pa seis, kuater seis, seis or nei. Anto na mesun momento mi ta suplika pueblo pa bosnan presenta na Keizershof pasobra einan ta bai tin charla di hendenan ku tin papia algu over di nan konosementu ku ku kanser i mi ta kere e kasanan ku ta interesá pa bin tende i skucha algu asta papia ku nos bin wak nos nan tambe ta libremente komo bisa invitá pa yega seis or pa bo bin mas trempan nos ta bai tei pasobra einan tur nos tur hende e bai einan nos ta bai finalisá ta bai tin Kos bebe, kos kome, pasa kon pasa libremente. Boso ta kordialmente invitá. Great. Pueblo di Kòrsou, yega! Great, yega! Frits, un kos importante ku bo a menshoná, ta bai tin un parada riba brug. Sí. Esei ke men ku brug ta bai ta será pa un, pa un, pa un rato. Un rato so, e ta bai será. Polis ta sera kompleto. E parke so. Kalkulá mas òf ménos kuantor den kareda di kuantu? Nos ke yega den kareda di kuarto pa, kuarto pa tres, tres ora nei. Ok. Sí. Mi ta puntra bo paso e automobilistanan tene cuenta ke esei si bosan pa algun motibo tin un plan ku mester pasa brug, Sí. pa bosan sa ku brug ta bai ta será. I Un cuar- probablemente un, un rato so, un, Un rato, sí. Un cuarto, Pero, pero cuarto djis hora. pa bosan tene cuenta paso e problema no ta ku e ta será, e problema ta e fila ku tin bia ta forma paso esnan ku ta ariba e kanal E band kaminda na e motosi e motociclistanan ta kore, pero Sí. esun otro tambe ta pega pasobra hende nan ta para wak, nan Sí. ta nan ta bai speed. Sí. Anto ta djis un un rato, pero pa bosan tene kuenta ku esei. Um, un pregunta, Fritz, e inskripshon, e registrashon tin un kosto? No, no tin kosto. Pero nos ta e dor ku nos ta rekouda fondo, e lo ta bon si esnan ku a lo menos tin un credit card, Ora nan ta bai registrá, bo ta registrá via gentlemansride dòt kòm, gentlemansride dòt kòm, bo ta bo buta den e e e bo imágennan i nan bo ta Sí. bai via internet, anto i nan bo por registrá. Anto kada registrashon nan ta pidi si bo ta willing di duna un hasi un donashon. Si no por, no por. Pero e no e no ta mará na Na un kosto. na un kosto. No, no, no. Ok. Pero ta importante si nan paso korda ku e meta tin tin dos intenshon. Uno, e konsientisashon pa lanta interes den e hende hòmber pa chèk e prostat pa prevení, nos a papia di prevenshon, manera nos a bisa na inisio di e programa, ora ku bo kontrolá bo ta aktuando di un manera preventivo pa si akaso tin algun lus ku ta sende, un warning, manera den bo outo ta sende un kos, ta bon pa bo hiba e garashi. Si den bo kurpa ku ta avisá tur kos, tin un pesa haltu òf tin algun señal, e lus ta sende pa bo bai kontrolá. Pero e otro meta, manera Fritz a bisa, ta hustamente e rekaudashon di fondo pa e estudionan ku ta tuma lugá a nivel mundial, etcetera. Kualke nesesidat pa siensia, pa kualke kos, e fondo aki ku e organisashon mundial ta rekaudá atraves di e ride aki ku ta tuma lugá, manera Fritz a bisa, na shen pais i nuebeshen siudat. Ta recaudá, ta, Hopi sí, placa. hopi, hopi. Anto, si cada un ta duna un tiki, segun bo forsa, lo ta bon. Si no por. Keme nos pais, sí, nos pais ta chikitu, pero mi sa ku tin hende, tin sierto paisnan manera Merka, anto tin sierto siudatnan, tin un par di hende ku a recaudá por ehempel sinkuenta mil dòler kaba, nan so. Sí, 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 sí. Nan so. Keme ta hopi plaka Sí. si bo recaudá asina tantu plaka. Di un persona ku a recaudá, kemen tin e tantu. Tantu bikersnan rond mundu Correcto. ku ta rekoudá aki dies dòler, einan binti dòler, einan sinkuenta dòler, shen dòler, bo ta hop ta hopi plaka. Anto e mionesnan ei por bai na benefision di di esnan Sí, sí, ku sí, ta. sí, sí. Awor Frits, mi ta bisa bo un kos, mi ke duna bo un idea pa otro aña, paso bo a menshoná algu ku a sona mi masha interesante ku un partisipante, un biker, Pos por ta e ta duna un aporte, pero e por haña di algun otro contactonan, famia, amigunan, empresario. Esei ta e meta. Correcto. Ta pensando tur- Motiva nan pa Sí. nan tambe duna un aporte. Sí. Anto dor ku e kos aki ta tuma luga online i e ta bai direct pa e organisashon internashonal, no tin niun sorto di deskonfiansa ku e semper wòrdu mal usá ni nada. Ke men si un hende ta motivá pa hende koperá, E úniko mensahe ta bo mes subi e website, hasi e donashon. Pero e ta bai na nòmber di Kòrsou. I e otro kos ta ku ku e ta un manera di di uni huntu atrobe korekto. Amo bo sa ke palabra di mi boka si uni, e ta uni. Si, e ta uni nos komunidat atrobe pa un bon kousa. E ora ei, Frits, si un hende ke inskribí ainda kiko tin ku hasi? Bon, e ta bai gentlemansride dòt kòm. E ta bai haña e e page i nan por bo mira ku bo ke registrá òf bo hasi un donashon. Pasobra hende ku no tin bai kanta ta bisa ey mi e ta un bon kousa bo por dona hasi un donashon rèchtstreeks. Sí, esakto. Solamente bo tin mester un credit card. Esakto. Pasobra asina bo por kontrolá si ta kon nan. Sowieso bo no por bin ku sèn kèsh. E ta Ya, ya, imposibel. korekto, korekto. Ke men di ta ta bo mester tin un credit card pa bo pasa e sèn over. Bo ta registrá. Anto bo ta bai mira den e e e website kua pais bo ta, kua pais bo ta skohe, bo ta skohe Kòrsou, bo ta skohe su pais, pa e siudat ta Willemstad, anto djei bo ta kuminsá yena bo nòmber, bo adrès, tur e kosnan, anto ora bo finalisá esei nan nan ta bai puntra bo, bo bo ke hasi un donashon si òf nò, en bo ta kla. Anto ora bo ta registrá. Bo ta bai bo app store, anto den bo app store tin un app, sa ta sa ki ta nobo pe aña aki. Ok, ok. Tin un app store, eh, tin un app ku yama Distinguished Gentleman's Ride App. Anto si bo ta download, bo ta habiele ku bo ku bo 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 username ke password ku bo a usa ora bo a inscribi via website. Anto via bo telefon bo por wak tur kos. Ok, ok. Tur kos, bo por wak e ride, bo por wak Tur kos, tur kos, tur informashon ta para riba dje. Anto nos komo komo organisashon, nos ta nos seis, nos ta nos por manda informashon pa tur e e e e e partisipantenan. partisipantenan. Basta nos tin nan number di telefon ora nan inskribí. Korekto. Òf in ieder geval nos pa nos WhatsApp nan òf òf souiso email. Pasobra ku email so nos por manda email. Ok, ok. Anto, manera Fritz a bisa na inicio, e unico requisito, bo mester tin bo bike cu mester ta un classic, y bo mester bisti nechi pa bo bin Elegantemente bistí paso esei ta e e e kick, manda mi ta bisa dje kos. Sí. Fritz, mi ke gradesí inmensamente bo presensia den nos programa awe. Kontentu ku bo tabata te manera ya algun aña anterior ku nos a realisá e programa aki. I nos ke invitá tambe e e komunidat, bosan tin mas òf ménos e ruta. Punda, por ehèmpel, ta un lugá ku e Sí. e bike ta bai e bikersnan ta bai pasa. Sí. Nan ta sali fo'i Korendon, hende ku gusta bai wak ku su su stul, su jùk, ku famia, wak e bunitesa ku ta un kos ku bosan no ta mira tur ora pasobra ora ku nos a kore nos a kore bistí normal pero awor aki bo ta mira hende nechi bistí. Anto nan ta bai tende nos ta yega pasobra ta bai tin un ta bai masha duro mes e e tin un un truck ta kore dilanti nos ku e e e E pitu? E pitu Sí. masha duro mes Ok. ke nos ta nos ta adelantá nos ta nos ta na kaminda Great. nos ta bai den barionan pasobra e mensahe ta Nos ta kore pasa kiko ta kiko. Korekto, korekto. Well, Sunan, mi ta kere ku ta un bon motibu pa nos djadumingu sali un ratu den famia bai wak e koredónan, esnan ku ainda no a inskribí. E informashon ta riba pantaya pa bosan por apliká ainda i partisipá den un evento pa un kausa masha noble mes. Un danki spesial i mi ta kere ku bale la pena pa nos duna un aplauso Na e grupo aki, na Frits, na nos amigo Albert, ku no ta ta tia awe, semper e ta bin huntu ku Frits. Un saludo pa nos amigo Albert Comenencia i pasobra e hendenan ku ta dediká nan tempu liber, pasobra e kos aki ta un kos voluntario, kompletamente den tempu liber hende awe, Albert mester a kumpli ku algun asunto di trabou, pero i tur e otronan ku semper ta forma parti di e organisashon, ku ta un grupo, ta un team. Nos aplauso pa nan dedicacion na un causa asina importante y mi ta spera cu e resultado nos lo wak aki un par di tempo ora cu nos ta mira con e casonan di cancer di prostat e cifranan lo cuminsa baha contrali na loke nos ta hañando segun e especialistanan ta bisa cu nan ta subiendo. Laga nos bringa e cos ey pone e índice baha bek. Un danki especial Frits. Masha masha danki Pabien, pabien y hopi éxito den e ride. Masha masha danki. Señornan, un feliz anochi. Danki pa sintonia.